بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба нах, вайн ван кечвелла цхьа беркате хьаша ву-кх. Бусалба нахана вуссур волуш цхьа лераме хьаша ву. И хӀун хьаша ву хьуна аьлча, цуьнан лерам бинчунна кхана догӀун долчу къематдийнахь, шена лерам бинчунна цо шапаӀат дийр долуш, цу хьашан дан ма-деззара вай хьашалла дахь, дуьне, эхарт Дала вай декъала дийр долуш, беркате хьаша ву-кх бусалба нахана ван кечвелла. И мила ву аьлча, شهر رمضان, беркате Рамазан бутт бу-кх, Дала бусалба нахана кхаба фарз дина, тӀедиллина мархий бутт бу-кх иза. Дуккха а пайхамарш бахкийтина Дала. Оцу хӀора пайхамарийн шен-шен замангахь уммат хилла-кх. Дала цхьанне а пайхамарна ца делла и совгӀат. Дала цхьанне а пайхамарийн умматана а ца делла Дала и совгӀат. Вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматана Дала дина совгӀат ду иза. Элчано ма-аллара, Делан салам хийла цунна: «شهر رمضان شهر أمتي». И Рамазан бутт шен уммат бутт бу-кх иза аьлла хастийна кхин элчано, Делан салам хийла цунна. Ма хаза хастийна иза Дала Къуръан чохь: «أستعيذ بالله، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Иштта Рамазан беркате мархий бутт бу иза. Шена чохь Къуръан доьссина болу бутт бу иза. Делан калам, Делан Къуръан, цул сийлахь, цул деза цхьа а хӀума а дац-кх. Вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Рамазан баттахь тӀедоьссина-кх дуьххьара душ хилла долуш долу Делан калам, Делан Къуръан. Дала Къуръан чохь билгалдина вайна: «أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай Делах тешаш хилла болуш болу бусалба нах, боху-кх Дала вайга. И Рамазан мархий бутт кхабар фарз дина тӀедиллина ша шуна. Яхана замангахь долчу умматашна марха кхабар тӀедилларе терра, делахь Рамазан бутт вайна къаьсттина билгалбеш, ша тӀедиллина шуна, боху Дала, хӀунда диллина аьлча, шу Делах кхоьруш хилийта, марха кхобуш хилла волуш волу стаг Делах кхерарехь схьавер ву иза, и Делах кхоьруш хилар билгало ю хьуна иза. Элчано элира-кх, Делан салам хийла цунна, Рамазан бутт кхаьбначун ял юьйцуш, шен хьадисехь: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». И мархий Рамазан бутт кхаьбнарг милла велахь а, Дала тӀедиллина и фарз марха хиларх дог тешийна а волуш, ийманца, Делера шена ял хиларе дог дохуш а волуш, цо и кхабахь, яхана заман къиношна Дала гечдийр ду цуьнан. И Рамазан бутт кхаьбна и ваьлча, элчано боху-кх, Делан салам хийла цунна, шен уммат къиношна Дала гечдо боху-кх. Оццул беркате, лераме совгӀат ду иза, Дала вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана дина. Цундела Дала вайна оццул дика дина хилча, и Рамазан бутт бахьана долуш Дала вайна совгӀат деш хилча, и беркате лераме хьаша Дала вайна ваийтуш хилча, хьашалла дан деза вай цунна. Муха дан деза аьлча, пхийттара ваьлла хилла волуш волчу массо а бусалба стага и марха кхаба могушалла а йолуш шен дегӀехь марха а кхобуш, мотт оьзда доцучу дешнех, гӀиллакх доцучу меттах, къийсаваларх, дов даккхарх, Дела реза воцучу массо а хӀуманах шен мотт ларбеш, шен бӀаьрг лардеш, бусалба нахана массарна а Деле дуӀа деш, къинхетаме волу Дела, къинхетам бехьа элчан умматах бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчан уммат доьхуш, бусалба нах, вайн нохчийн къам Деле доьхуш, вайна маршо йоьхуш, вайна беркат доьхуш, вайна ийман доьхуш, иштта кхаба деза-кх бусалба наха хӀара мархий бутт. ХӀара мархий бутт леринчун, хӀара кхаьбначун, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀун долчу къематдийнахь оцу мархано тешалла деш, везан Дела, кхуьнан денош хьагди ша, мацди ша кхуьнан денош, шапаӀат дайтахьа шега кхунна аьлла, оцу мархано Деле деха а дехна, Дала цунна пурба а делла, марха кхаьбна хилла волчу стагана оцу мархо шапаӀат дийр ду аьлла-кх къинхетаме волчу Дала. ХӀара тӀебогӀуш хир болуш болу хӀара беркате Рамадан бутт къаьсттина вайн къоманна а, вайн элчан умматана а, Ӏалайхиссалату вассалам, беркат дахьаш богӀуш хуьлийла-кх хӀара. Къинхетаме волчу Дала къаьсттина вайн къам Ша реза волчу некъа тӀехь паргӀатбеш, Ша реза волчу Ӏамал тӀехь вай садогӀуш, вайна юккъера зуламхой дӀабохуш, беркате болу нах алсам бохуш, Дала беркате бойла-кх хӀара. شهر رمضان شهر كريم, лараме болу, сийлахь болу, комаьрша болу хӀара мархий бутт. والحمد لله رب العالمين.